Damag Lawag. Makitan tagtultuloy pa nagsubli tinapintas ang negosyo iti syudad Tilawag. Pagugusto nga na pagturingan ita, digiti umili Tilawag City Public Market and Commercial Complex. Adtoy, Teleport. Kastoy tinal daw abuya itilawlaw itilawag City Public Market and Commercial Complex. Nagkaado digiti na dumaduma alako at araon itilakuden ti tiyandaan. Pagugusto ang pagturungan digiti agbabarkada. Naimas ngayon ti Lotto da, sir. Then, nalaka, affordable. Itimet dayain ti tiyandaan. Dito met ti nagpestuan digiti aglaklako tinateng. Ikan kena dumadumopay a produkto digiti mannalon. Al-alis to peket din ta aglako iti malem. Aging gana iti rabii. Gaputan na lamlami istipanyempo ken ad-ado digiti gumatang. Dahito pa iti gundaway ang makitsyanda digiti agububra ka digiti na dumaduma apang opisinaan. Agwarda gijagatan ngamin no kasi adado ti agaputirwar ngamin no iti baba. Mas more free time kasi paghapon. Kaya Abril iti daytoy atawen iti na irugi ti tiyanda iti malem aking gana iti rabii. Dakkel atulong daytoy kadagiti addaan babasit a negosyo kas kumaka dagiti aglaklako ti taraon ken kastameten. Itit atidog nga oras apan nakailako met dagiti nating ken ikan. I think ag subsublin ti kwan DJ dati nga market tayon. However, adala tamet restrictions na. Dala ta dagiti protocols nga i-follow tayo. Ngem habang lumuklukay ket may saya at met ti negosyo ito'y Lawag Public Market. Saan met paibiyaan ti gobyerno iti syudad Tilawag ti produksyon dagiti mannalon ken mangalap. Mangipaneknek dayto iti nawadwad nga apit iti syudad. Kas tulong agtultuli ti panangipaay ti city government kadagiti agricultural inputs. Kas kung may tipan naka iti titaraken a baka, manok, fingerlings, bini, abuno ken na dumadumapay. Dimiyaman sir na saktima sa mga nagtantibaka sir. Inkari dagiti opisyales itagtultuloy ang panangilatang dati dakkel a pondo iti benneg ti agrikultura. Tapnod adupay ti mapataod a produkto. Malaksit pay kadagiti tulong pinansyal kadagiti mannalon ken mangalap. An apektaran kadagiti na dumaduma a kalamidad. Damag Lawag.